Último canción. Lástima, qué lástima. Bueno, la última canción de hoy trata de un alegre bandolero. No es ni Curro Jiménez ni el hermano de Alfonso Guerra, ¿eh? Herbaquilla. ¿Tocámosla o qué? Como el pensamiento, profesión, roba lo que puede robar, porque le enseñaron roba, era muy pequeño ello, solo vio lo malo. Tú eres el vaquilla, alegre bandolero, porque lo que gana... Tacatá, porque lo que gana, bueno. Déjame pasar otra vez. ¿Qué pasó? ¿La alfombrina? La alfombrina. Vaya por Dios. Mire, que venga la alfombrina, Millán. Venga. Bueno, atención, público. Si la marquesina, y es decir, esta paisana tan prestosa que está aquí sentada, acierta, siento mucho, Millán, pero ye campeona total del concurso de Güey. Y afortunadamente, si eso pasa, los coreanos no me faen a mí un tatuaje en el barbuelo. A ver, mamá. Si aciertes, estoy dándote una pista. Esa alfombrina que tiraste gustaba a mí para casa. Hay un montón de ellas. ¿Cuál quieres? Toma. A mí gustaba esa. Esta para ti. Esa no me gusta. Venga, lo que te decía, voy a darte una pista. Si aciertes, reparto el dinero que gane. Yo reparto tu dinero. Repartes el dinero. De toti, reparten el dinero. Siempre andes sin perres, nen. Ulises 31, Titánico 0. Para no el cangú, marchó despicha pa' Cancienes y comió y el bacalao a Torrebruno. Madre de Dios. Marquesina, por Dios, que estoy jugándome literalmente la vida. Voy a darte una pistuca. Tienes que decir, repartes el dinero. Dilo, mamá, repartes el dinero, dilo. Me estoy comiendo a Rouco, me estoy comiendo a Rouco, me estoy comiendo a Rouco, poco a poco, poco a poco. Rouco Varela, natural, sin aditivos. Mi madre. Vas, mamá, vas a buscarme la ruina, pero esto ye incorrecto. Oh. Mamá, a ver, la respuesta correcta... Deixa la alfombrina, por Dios. La respuesta correcta era, como ya te dije antes, repartes el dinero, pero bueno. Pero si me lo dices, y trampa. Mamá, por Dios. Pero tengo un poco picardía. Bueno, tranquilidad. En todavía no está todo perdido, no. Hay empate, ¿sí o no, Millán? Creo que sí. Vale, estupendo. Hay empate. Así que esto hay que resolverlo como lo resuelven los paisanos, como se resuelven los grandes conflictos de la humanidad. Y digo yo, ¿cómo se resuelven estas movides en este tipo de concursos? Pues a penaltis, un balón guaje. Tira para acá. ¿Qué pasa? ¿Tienes algo que decir, Millán? No. Oye, sí. ¿qué? Sí. No me parece esto muy correcto. ¿Que no te parece muy correcto? No. A ver, ¿tú no eres de Lada? Sí. Pues yo no sé Lada, pero en todo el mundo esto siempre se solucionó así. A penaltis. A ver, bueno. ¿Quién tira el primero? Que tire... A ver, pero yo estoy notando en la tocara... ¿Qué me llamaste? Nada. ¿Cómo que no me llamaste? Ah, sí. Y es un poco caradura, porque estás tirando un poco más para allá que para allá. O sea, a ver, Millán, ¿cómo fue la cosa? Llámase Chinto. No se llama Chinto, llamas... ¿Estás llamándome caradura, Millán? Dígelo a la cámara. ¿Estás llamándome caradura? Mira, ya es un caradura y un poco más todavía. Porque no puede ser un árbitro que se ponga así conmigo, porque sí, porque no, porque hay más... Acabóse, mira, acabóse. Millán está llamándome caradura, y es decir, está insultándome. Y como yo soy el árbitro, lo que estás haciendo ya es insultar al árbitro. Así que nunca va a quedarme más remedio que sacarte la tarjeta colorada. Sí. A la calle, expulsado. ¡Fuera! ¡Fuera! Vale. ¡Fuera! Vale. ¡Largo! ¡Qué vergüenza! ¡Qué vergüenza! A ver, balonín por ahí, fuera. Pues entonces, mamá, voy a decirte una cosa. Por expulsión del concursante no me queda más remedio que decir que el concello de San Martín del Rey Aurelio ye para ti. ¡Mamá, ganemos! ¡Bravo!
Bueno. Y llegados a este momento, mamá... Ganemos la Thermomix. No, no ganemos la Thermomix, ganemos el Concello de San Martín del Rey Aurelio. Y yo, Iván Trugate, ¿qué vas a hacer con él, mamá? Porque tú ya sabes que ya el Concello donde está... ¡Blimea, blimea! Titiri. Venga, para afinar, ¿por qué no cantes un poquillín del tini-tini, mamá? Venga. Que cante la Pantoja, que cobra buenos perres. Anda, mamá, por Dios, cante el tini-tini. Tristalla d'amor, un xuego cruel, xugando a ganar, volviste a